ដោយប្របីចំពោះព្រះអង្គអត់មានគ្រូប្រដៅព្រះអង្គឡើយសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំនៅព្រះធម៌ដល់ប្រសាឯក្នុងលោកគឺព្រះបរិយត្តិធម៌និងព្រះណពលោកកតរៈធម៌ដោយសេចក្តីគោរពកាន់ក្រែងនមស្ការថ្វាយបង្គំ ប្រជុំនៃព្រះអរិយសង្ឃសាវកនៃព្រះដំមានប្រភិលោកប្រតិបត្តិហើយដោយប្រពៃដ៏សមគួរដល់ធัวប្រតិបត្តិដើម្បីចាក់ធ្លុះនៅអរិយសច្ចធัวហើយបានបរិនិព្វានអស់កាលជាអង្វែងទៅនៅបសការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃព្រះសង្ឃកថេរៈទាំងឡាយគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយ សេចក្តីគោរពកោតក្រែងចម្រើនពរដល់ញោមញាតិលោកគ្រូអាចារ្យចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកកាន់មហារោងបុណ្យក្នុងកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួបដាពឹស្តានិងពុទ្ធាពិសេសក៏ដោយសេចក្តីរាប់អានផងដែរ ចម្រើនពរដល់ញាតិញោមទាំងអស់ជាម្ចាស់ដើមទៀនប្រធាននៃម្ចាស់ដើមបុណ្យទាំងអស់កូនចៅបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាដែលបានអញ្ជើញមកកាន់កម្មវិធីបុណ្យតេកណានុពទានបាទនឹងបានអញ្ជើញមក ក្នុងកម្មវិធីបុណ្យដ៏ច្រើនកកតាំងពីម្សិលមិញមកបងម្សិលមិញក៏ឃើញច្រើនពេលព្រឹកហ្នឹងក៏នៅតែច្រើនញាតិញោមនៅភូមិព្រៃក្រីអញ្ចឹងហ្នឹងញាតិញោមហ្មងហ្នឹងអាត្មាលើកទី1ហើយមកហ្នឹងមកតាំងពីម្សិលមិញមែនតើនៅហើយត្រូវជូនព្រះអង្គស្មូតហ្នឹងលោកឡើងយន្តហោះទៅចិន นังอาลูกเมียนสำนางទៅចិនទៅថ្វាយបង្គំចង្គមកែវព្រះអង្គអញ្ចឹងក៏ជូនលោកទៅវិញទៅนังอาក៏បានទៅវិញនឹងហើយមកវិញនឹងមកតាំងពីម៉ោង 6 មកហើយផ្លូវវាតូចញាតិញោមរវាគេវាមកើតជីតតាមកគោយន្តញាតិញោមជីត្រឹកត្រឹកត្រឹកត្រឹកដែរនឹងឯងបានយូរណាញាតិញោមព្រៃក្រី ស្ដាប់បានទេញោមហើយមកជិតដល់អាផ្លូវចាក់បេតុងហ្នឹងវាលលាក់ញោមលលាក់ឃើញជាវល់ឡើងតតាយអស់ហើយរោតាក្លុំបានបច្ចប្បខំឲ្យទេរោតាសម្រាកតិចបានវាមិនទាន់បាត់អាលាក់ផងអង្គុយលើក្រែនអាលាក់ឡើយញោមចឹងទេធោះអាលាក់ដែរទៅណាញោមហ្នឹងហើយធោះអាលាក់ហ្នឹងហើយ ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាក៏បានស្ដាប់ពធัวទេសនាមកជ្រះថ្លាទៅបានធ្វើកម្មវិធីបុណ្យតេកណានុពទានដាពឹស្ដាអីបានជ្រះថ្លាមានពុទ្ធាសនៈចាក់ដោយផ្កាស្រស់បូជាក្នុងលមៈលមោមអីជ្រះថ្លាស្អាតញាតិញោមស្អាតទេញាតិញោមស្អាតទេ ស្អាតហ្នឹងហើយពិសាបោះហើយញោមហើយហើយអាត្មានៅហ្នឹងបិណ្ឌបានគុយទាវហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាច់តែមកព្រៃក្រីម្ដងហើយក៏ទេសមិនយូរទេញោមណាមិនយូរទេហើយធัวហ្នឹងដូចថាមិញហ្នឹងធัวលាក់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយវិញអ្នកលុបប្អូនមកពីក្រោយហ្នឹងខំតុបខ្លួនលាក់លឿនហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងក៏បានជាធម្មកថាចែកជូនដល់ញាតិញោមនៅព្រៃក្រីទាំងអស់គ្នានឹងដែលបានប្ររព្ធកម្មវិធីបុណ្យតេកណានុពទានមានប្រសងនឹងឯងជាអារម្មណ៍ជាស្រ័យបុណ្យនៅក្នុងកំណើតនៃលោកអ្នកដ៏មានគុណរបស់យើងមិនថាបងមិនថាប្អូនទេ យើងតែងតែមានពុបបការីយបុគ្គលដែលត្រូវគោរពដែលត្រូវបូជាដូចជាព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាទីគោរពបូជារបស់មនុស្សទេវតាមេព្រំទាំងឡាយយ៉ាងទៅបរិជា
chỉ ti cổ rục bồ chí rô bó à ná bà chí nô riêng tương lai bà xong chỉ ti cổ rục bồ chí rô bó bút thơ bò đi sát tương lai đai bà thân nà bôn miệt đà bày đá chỉ ti cổ rục bồ chí rô bó nè ná nhiệt nhóm nhiệt nhóm bó nè ná đi nè bà kri chè hả ná nè nghe rô bó con chẳng con nâng miên à râm cứ con lột nâng ai màu chì à râm nâng tớp ai bà rộp nơi cầm thì bốn tệ kè nà nộp bà tiên nâng tự bàn. Nhưng mình ai bằng cà cài rồi bỏ miệt đà bị đà bàn tê miền cô na bà cà mai bàn tê bằng tay côn ai bằng cà bốn ơi mà đài bàn bằng cà bốn ơi mà đài nâng miền này thà ai tự bốn ơi đó mà đài hay mà đài rồi mê như rùi chạ tí đợt học tiếp từ càng tí đợt phê vô phía bà xa đôi phong cổ và chỉ ra bà nhau cua sụp phía bì mà xa là mình lục bàn lực màu bì rương bọt trầy này bài để trừ chào vầy xa lạp ta hỏi hay chọp chất nâng bạc rồi bọt quạt nâng vì từ cả bài nô khởi nhé đòi mà nạch này tệ cả nà nộp bà tiền sống bấy tệ bài xoài mùi nhìn nhóm bây kri ní squal xoài ấy nhóm nhóm kreo squal ấy mà nó ọt squal mới ọt lưu chá lá ấy quát bị thang ngay để ở bốc quát xlạp máu quát trừ lột sẽ thay để quát nơi chỉ mùi nâng thà bà sân chỉ niêng nâng ọt miên ở bốc bà đai tế vừa côn thoa dương bà đai tư bộ dương có vẻ ọt côn này ấy sắp tới thằng ngày mùi mà niên nâng bàn phải xoài mùi túm đi bò mì hả chăng vô từ bà kênh đó bà xa mà xàm phụt nâng ấy niên kết á thà bà ông bà hai chìa nhìn nhóm sắp bán nè bà năng mùi mì kêu ôi bô được à cho sai ạt tới vừa chạy tam vừa chu không mặc kế là nẹp bầy kí á là nghe là nghe hay đó là pe ban play spy muối niên kết hà và ken và on để cho hay và on và hai chia mình chan play spy muối nâng tê bị bụi và ông miền cả hạp ở đây sẽ nam mát giúp bà riêng ấy cho ra nè để chăm bà kênh chăm thoai bà ông đang bị rẽ chết rồi bà niên ấy nhìn giống đăng thà niên nâng cực thà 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 cốt mình ạ nó cổ chỉ mùi niên ấy chẳng bà ông vừa cả rạ đôi chỉ tròn cuồng nó bà hà nón cả ni xây tình nét múc bà con nó cốt ni vọt chê tập buồn nâng anh bà ông chăn bà xoài mùi nâng á giống chỉ đặt là nó nhiệt giống bàn khơi bỏ ông chăn play spy rồi bỏ niên hay bỏ cọp tại đời mà ha bộ đây sẽ lẽ cần nè anh lúc chen chân nè bà chào vì văn sai chen nhầm pi bà về ra cái bỏ bỏ ông tiết cứ thả rất là chỉ đặt là lúc chỉ cung cấp nhiệt giống ô tư bon đó là bộ bỏ niên ở bộ niên bàn chung ca spy nhiệt giống chung ca spy ấy miền vị miền nơi nâng cần đa chung ca spy nâng tiết á ở cha nhiệt nhôm bật bò thì sạt ở cha nè hay bần to máu xoài nâng về xoài bò tì bật đá bị một mốc prét bần này lấy tập lập hiệp chỉ prét máu tì bật đá hay prét xoài nâng chỉ prét tập nhiệt nhôm bật bò thì sạt ngày mỗi về thẹn châu từ lê cung kia nhiệt nhôm thẹn châu từ lê cung kia nè ấy nhẹ này sạt về này sạt bán về khơi xoài nâng sạt chứ xoài bò tì bật đá nhiệt nhôm ấy chẳng tới ban play spy nâng máu bầm nón tận nãy nhận nhóm ban spy nâng máu bầm nón tận nãy từ spy bờ ri chia spy bờ ri chia hay bờ ri chia nâng chậm chi ban spy nâng máu với chọp nâng ruột khăm prup à spy tức ứng với tư dự khum mê nhé nhận nhóm là ban này nhận nhóm nâng với khum mê sạch tầng ấy dân tới vô rớt ở trong rốt xếp đó đàm à bàn mà pina thà bàn mà pita lê cung kỳ ao nhận đi sát đang đá tam tờ lê rồi hết đó là từ chụp chung ca xoay rồi bò tì và đá đại chiều bục rồi bò niềng nữa nghe đạp bàn này nhiệt nhóm
men bơ kên tai ô chị mai ơ dưng lên bàn tai ô chị vậy không men chăng ấy na chia à ha sầm rạch chia à ha sầm rạch rúc hay chia à ha đai sầm rạch đợi bồn nói nhìn nhôm từ chăm chăng chăng bàn bồn ở vây cứ thà miên pa nha nữa khăn ông nắng cứ thà lọ nè chặt chay cứ thà bàn bàn cực bật xong nắng mau chia à rắm nắng cứ thà thưa rằng mấy ơi bật xong nắng anh luôn tổ tu chăn bàn hãy khôn ai nắng sập bài chết nè bề đây bật xong chăn bàn bề đây bật xong pra lọ bo lọ đây đây mình kho nắng về nay mình tơ to nắng về nay cứ thà chịu bồn của sao nắng lọ cay lên nè sống bay tại phái xoay mùi nhiệt nhôm bật bò thì sát sống lộp trị ô cho hãy đưa nhôm thắng ta cả ná cao để nơi rút cho chết tập ở học cọp tới vót lên vô tập ở học năng tư tầm hóa còn ta có bàn bà học về mên chắc nghe ná nhiệt nhôm bật bò thì sát ná cứ ra sầm rách tật đòi ẩm pơ đại chia cậu xóa vì bà bà đệ sàn thị năng đưa nhìn nhôm đưa nhìn nhôm dây bị rương chơi đôi tất đạp ở hoa bà xong nhá nghe hay nhiệt dương người nói về men ban tật xuất vital đi về ban sra bảo đặc khẩn này hay về men lột prong từ tiết đôi bọn kru long sụp hiếp à bọn kru cù sụp hiếp thà lột prong mà bình dân bên nhà thà má sao nhà lột prong nữa về lột prong nữa thà má khơi tật từ lên cái đầu ấy nè nhẹ nhom men chăng ấy ban máu cứ thà ngu tới cứ thà chùm rác ôs áp mình tư tầng lai để sao mong để miên hai dù hai nâng để vì ọt đại ban ngu đọt qua chiệt tật sọ nâng vì trớ bán qua chiệt tật tư ấy tư bắt ôs áp bắt mình tư sao mong bì riêng cài hay dân bằng áo xâm phút xâm bằng xâm bay trai dì vô bà kê lốt nhiệt dưỡng mến ban dì vô lốt ấy ná nhiệt dưỡng bán nữ khao áo sao xâm bay ở phẹ rả nạ rồi bó tì bà đà đại sầm rách đôi của phụ ả tích sầm miền là cài miền cài nâng là ồ đó là bê bà kênh chẳng hạn bân là bàn lốt nhiệt dương đại mình đại bàn hộp mình đại bàn từ tuôn tiên vô cầm nát bài với mình bàn hộp bàn từ tuôn tiên ấy nhiệt rồi bò dương bò bà ca đây rồi bò cô rồi bò dương nâng bàn cài nâng sát đôi chỉ cài này miếc đôi của phụ tê và đa anh chăng đôi của phụ tê và đa chăng miền cài nâng sát anh chăng à nắng đạp ban đấy nhiệt nhóm nắng à nhiệt nhóm vô là chắc ấy chỉ đặt lại chắc ấy hay tình mà bị xa riệp khôn anh thì con trai riệp chăng ban lục ôn rất na ban riệp mà nắng còn máu đời xa tại lục ôn rất na nắng đấy bà sợ rất na nắng nghệ nhóm chật na chia na ban riệp chầm nắng à mà nắng ban score đẹp pri kri nắng đời xa ôn đây ta nhóm mà đang miếng sai đẹp pri kri đây nhóm ơi nhiệt nhóm đời xa cọt nâng à cọt nỉ muôn nỉ muôn mau nâng ấy ban lục kru sa tra cha lục tê đã về chạy tiệt tới còn mau máu chân vì viên châu prey chân vì prey châu viên máu cả lấy tàn tích lẹ và lai ấy mình nông và nó bọn miền cục còn nó ban mà đo prey kri nâng tê hở nhiệt nhóm sa đạp nâng chân dương chơi ha cùng ăn anh tân tích tự xả ăn anh tích tự xả hay nẹ lụa rồi ngay ní cọt cột cao bàn nâng ta dây hình lột hay nâng ta cha hình dây chi đó nghe nhớ mà số bằng là mền tên đó đào ngồi là hia lược máu khơi ngay hay lột mày hiền chlia mày cát khơi chừng pi chừng bay nâng nhớ không nghe nhớ không vô lẽ còn mà anh ấy tích khiêm tinh nó tia chân nó kì tha kì lụt buồn mơn pram bần là khiêm tự tinh kì tha khơi khiêm thơ bon này kê còn nẹ thơ bon này kì tinh kì tinh kì lụt ấy khiêm tự bí mơn pram mới hại màu mẹ nó à tật sột nó pram đọp anh o rằng ngọt thương ngôn nổi thương ngôn vua mà dạ nhôm vua lễ chẳng bà vừa ấy đôi bẩn nát ná cứ riêp khá luôn ai nâng là o ná dương khơi mục luôn anh khơi luôn anh cùng anh tích tới tìm xa bên ấy shop đà khang cầu nâng khang cầu nâng shop xa xa tới bà khang khăn ông nâng mềm nát tật sột pram đọp tật sột nâng đà hô đi lê tiết nó nhận nhóm nhận nhóm vô lễ vô chật chọc ai thôi nâng à ấy dương sợ xa bị rương bôn cổ sao đó nhiệt nhôm bột bò thì sạch
tầng o khnề tầng cha bật thị cha dương ai đầm bay vượt bồn ban sầm ma cùng khnề côn cha tầng o sầm sờ xa lẹ bằng thà vì ca miền tịch thế nông về lì ao cả nắng ấy để bàn lẹ bằng nơi mà che để dạ pol cứ xịt ở đây cầm nang chênh cầm pi khan để sơn đan sầm ma cùng khnề chênh tịch chênh tràn dạng mách đầm bay ở bàn cam vị thị bồn nắng ấy hay chia về xét cứ thòm thoa mẹ cả tha tương lai đứng đầm bay chỉ panya chỉ smart đây hay nức nức ở lo hà lai dịch đây sừng ve tọt slot chấm po sát nương song kha pi cha rồi na nơi ăn tập hiệp rồi bọc luôn nấy cứ ăn tập hiệp ban mau đời xa bon bậc qua bon đàn tích ôi ở ban ăn tập hiệp chia mình đầu tê nhiệt nhôm bột bò đời sát nhiệt nhôm mơ dừng quỳ nắng ấy nhiệt nhôm khăng cả na đồ chư chỉ cây na ấy na lơ chiêm bản năng ai đặt năm ban chía na đặt năm ấy tới bờ thai chọc chực cây ấy đặt năm na năm nay ấy tam sầm ru sờ say dừng tới sưu ấy ban vừa bon vừa ấy tiết nè để ở cả vừa bon được nè để slap từ đời cứu nè trở ra cho ấy chăng hay đôi bẩm an ngày môn nâng à kia bẩm pel cho ăn mà phây nè chieng chăng nhận nhom mơ mơ slap ba này nhận nhom hay nhiều nhom nẹp pri kri đi miền chợ này nẹp bạ kia năng thế, u lưu ban mà nẹp pram mơn hình đập liền nổ, nhiều nhom ở chợ này nè, ở nè, hay năng dương thắng à năng tuần bá ngọc ban nẹp pram mơn nọ ngọc để ở ban ấy đôi trụ thân lại trở lại cho vậy chăng, đôi trời kê sầm lấp, đôi trời sầm nừng phượng che te hay chăng đôi bị dục mình nư khăn sàn sọc đôi che che cả lại stop chờ che cả lại chân này cường chạy chân này chờ chân này ấy nó che che này che này còn lột hay nơi ta mình là lột thế đó hay mơ mơ tao tọt slot phần nào từ đại dương nè dương ở toàn chụp hai ca chân thế nè nẹt pri kri từng óc nè nè sôm chép nè hay dương ai đầm bay đập thua bán ai bị cha rồi nè nơi thua bàn anh nâng được khăn cầm nát chia mình nuôi được khnì ta dương cua lùn lông được khăn ông sẽ ở đây phẩm mát đại rồi tê cua tới sáng chạ luôn ai nâng ai chênh vợ chạ luôn ai nâng chênh ông pi ăn tập hiệp nè ông pi ru riêng cài nè miền nơi sờ tư miền ca ao tiền tư miền ca ao rum nơi bàn nhà tư sắp thua tư ấy tư kì bố sắp thua ấy cùng đỏ dú khi nhóm toàn sắp đỏ ca côn ha ơi yô khi nhóm mi hô sắp bán ấy nhiệt nhóm nhiệt nhóm ấy kì bố sắp thua mà sắp về hay tăng anh tích ơi nghệ phlịch anh phlịch bà thua mà này sắp phóng nâng chứ bạp đại an phóng nâng mình ổ bà này xay xin xong phụ nhẹ miền bà nhà màu bình cả sắp bán ấy nhiệt nhóm nẹ đại kì riêng chê ha kinh xăm bụi miên bà nhà nà bàn kì đạ chăm á hay dương à lây à mình sạp thua lưu thua tư và là chỗ bốn mà lưu thật tí xin á rút tư tích à lại kì hai sạp thua ai mình sạp ô đùm cá ớt đạ bà nà dệt dùm ấy bà thà mau hay mình sạp á ủa ruồn nơi tên dựng đây vừa mát mau bốn kê đá bê sạp thua ai nó cũng quỳ nâng tóc ngọt bà rừng vô bài à na chọp à na chạp à na cho người nó họ lụa cha ta họ đòi mong sông xa lấy ai nhớ nó hình dù bài vậy đó là kì đó là cha ai xa lụp sang ai xa về chọc ai chọc quạt nó chọc đài thấy màu bồn ghê đài dạ nhóm bạp trời rướng bàn sợ đạp bán ấy dạ nhóm khơi bà mát ấy dạ nhóm khơi bà mát ấy nè bị pro màu bồn cứ thả bạp côn bạp cháu thả màu bồn bắt nó ớt bàn ở bàn màu bốn nè, nơi prai khá nè, nè bộ bà cùng khăn á, dây đi cổ đầm lực đấy nè, nè prì kì nè, xong ta mà rùi khá luôn ta về nhé. Cùng sạc bà lâu tội phòng. Cổ này chỉ thông mà cả thác đai rùm lực, đổi mà thác thoa nóng thoa lẽ ấy, vụ ấy bị nhạp chọm. Nhìn nhóm vô lên nhìn nhóm, khơi nhé bà mát đấy nhìn nhóm. Đó là bê nhìn nhóm đại cho nhìn nhóm mong quý sạp ở thua tê xin á ná sợ bài chất ná bàn dù hay nhìn nhóm cực tịch mơ đại thà nhìn nhóm sợ xa khôn ai đây chỉ nẹ bàn hai nơi liếp nơi sầm náng ở bà bút ná bà ông sầm đai anh thà kệ rẻ giá cao chìa mà nốt chìa ca cro hay ạ tập hiệp dưỡng ná bàn màu ní cứ bàn đời cro ná
bờ bạp nâng chênh tầm mục ai phò nâng tích đâu của tôi chinh ơn mẹ nói nhớ nhớ hay sấy đâu của tôi cô mẹ của tôi vậy mẹ nế toàn xua đó chạy mà rồi dập tới chạy chạy lùa cha prê kri nhớ sấy mẹ nế mòn mẹ nế mòn ơn của tôi nó đẹp cơ nhé nào nó nhổ mới thả ọt nè bài mòn con cắt của tôi ơi mới thả nhóm vô lấy vậy chồng nâng à khoa bôn tàn tích thlẹt át tập hiệp chăng tứ sống bây ta sạp thuốc miên pê lệ nam màu sạp nhìn nhóm bột bò thì sạch đấy và lầm láng cái bò từ sài ai nhìn nè khai nè khá đau ná bao từng hà phong ấy phong bọ phong sạch lạp tật phong vô cửa xe nhé ôi nhớ ôi cái đau xe như nhóm sọc tờ lê nâng chanh cái đau mẹ nói vậy nhóm tình tích cho tật tình tích cho tật hay cô nữ bạch mai nâng viên nâng hà mai nâng à sô tờ à sô tờ ai nâng việt rinh vì ấy nhưng phong hay chết tập bạch ai và đau côn bạch bạch tôi đang bị bực bực tôi nâng phần lúc ọt tầng chai tờ thiết nhìn nhóm khơi nhé vậy nhóm khi cầm nạt nâng bà ba họ đòn dây đòn chai lục ở cha pre kri sài đòn chai chai nè bờ tha pu thông đại nước thà eco âm đòn thế vô lên nè pre kri ê anh nhé trong tờ eco mà đòn cái anh lô thà câu nâng về là mấy hay na ư vi mấy chật cao thai ấy hay hay à cao thai nữa côn và muối cái vô từ trâu làm vót tiếp cái thai chẳng ai yên nhom yên nhom mấy lên chia lại vô lót chẳng nắng à mơ mơ ớt men ta cất ta thế nè đập thua sần sầm ổ bạn này say đập thua đầm bấy ai khôn ai nâng từ lóc ăn từ phết nâng mau chia mà nút thắt cùng rò na bờ thắt bàn cắt rung bon ghen tinh tinh à lư từ thua nâng bàn cắt lư bẩn na à nâng nhiệt nhom khơi thế khơi khơi cầm nạt dương nâng là o thế hay nè nè đột tì nâng tì pét đó xùm ran lơ kê lùm bạ ao lùi pét dàng mách ao tại thả bàn chia ai lâu nâng dương gọt toàn chân xó ai cũng cười bàn ai bàn sẽ đập thua bàn á vì cha rà na thua bàn đò nâng sức đây xong vệch tọa xa lột bình nhạc rụt rè vì pru bà phút chia mẹ chán bà ông xùm đánh à tật tà smăng à kia ra smăng giang nị hà rà tế phía chỉ nàng tăng ta sát hào tế ạ thà dở nô chế giang tất hạ tăng hạ tế sụ ni hệ tăng dở đàm nâng phá ông xâm đai ta ạ tập hiệp rũ riêng cài nâng đụt tia dâng hệ tia nâng vi trời phá lương chê tử tiết cài dâng nhiệt nhộm đốt phá lương chê dâng hay bầm bẹp bầm pon dâng mách vì ọt bàn sọc đi đụt riêng lục ta mà nè còn mên bà bôn buôn lục ta nâng còn mình bà bôn buôn hay còn sẽ lại nha bà bôn tì mùi nâng ôi còn ai sọc ai cục ở hai ai lan ai vỉ la ai tê ai xùm bay ai quạt dặn chân đó là bê quạt chư xùm ra nâng cả tế quạt hai bà bôn quạt tì buôn nâng màu bôn tì buôn bọn anh từ mùi bòn ấy bà bòn ngọp từ đỏ dú ở bàn từ mùi tà anh tà anh ngọp tà anh tức chồng từ mùi tà anh đi đạp bà đó vậy đó hai bôn tì pi màu bôn đi pi bôn đi pi mà hôm nay bà bò ngọp từ từ người bòn thế à thế chồng từ thế ngọp tại anh tư tại anh ngọp tức chồng dục đây mùi tiệt giờ nhóm giờ nhóm giờ lấy vắng à hai bôn đi thì bay dây bay nhờ thì bay đi pi mà đi pi mà bà bò ngọp từ hôm nay từ chồng người bòn thế khi ông bạn từ chỗ muối bên là chui hai tại anh như tận đất bạn còn tính nha cả lại nắng nè để một số món này tì muối nè tì muối hôm nay anh từ chỗ muối bon ấy giúp món nhôm tì muối nước máu giúp ao ở đây ai nhá cầm sạch cầm roi chỗ muối khné nè tăng vì sao mai lột bột máu rốt kịch cọp lau lủng bạ lủng bận nè đời xa dương từng pi không prang prang đời dương tư tập pi nẹp đây vừa buồn na ọt miền ai cà pia hay cái slap ở hà liên dương ní màu vĩnh cứ tha pi nẹp đây vừa buồn nó cứ lọ
khởi nhé miền bồn nè khởi nhé nhiệt nhóm đại kỳ từ mai lục bốt nè khla từ pram nè ở hà tầng pram của miền nè mẹ nói nhiệt nhóm hay nè khla từ bấy ở pí của miền nè mình giang ngày nhiệt nhóm mẹ ní bàn nực khởi đặt bồn giờ nó khăng nó phù sự mai nó khởi miền đặt ong cả đẹp tam thế hay khởi miền mê phum mẹ na đằng bắt đầu miền này na bị chia ca pia đôi dương sập thằng ngày nè na ở đây mình giang ngày nhiệt nhóm mẹ nhiệt nhóm ấy cái lô ạt ma bên mình toàn là sự mai si bò đó nhé bạn xua nhiệt nhóm mà nâng à thì ấy dương dương tử á tử ọt miên này nà ca bía bên là kê sạp ó dương này nơi nơi rùa bôn dương bình nà nhiệt nhóm khơi nhé nhiệt nhóm hay ạp hay đòi lục ta nâng bì nè bà bôn nâng dung áo khá nè bà bôn nâng sọc chật tư dưới mùi tay rồi nghe bà nế nè nhóm nhóm tích thầm mây ta nà miên bà bôn buồn cho mẹ nê bộ bôn tì bùa nâng cứ át tập hiếp cứ rụ riêng cài dương nệ nhôm ao sọc ao cực tăng bị hộp tăng bị chọc tăng bị xây xây tập bà lâm láng bà thà mình bà thà thlop ta cờ khuê tự đọc cố trời ta cờ khuê tự đọc cù mà ọt vía nhòa đầy nhòa trường mà nhìn nhôm vô lê vậy nhôm vô lê hãy khom nè ôi tục tay vì ai viên ngu tật ai viên mà ngay bây buôn đong sọ ai nâng sất đôi sất bậc hàn là sất mà ngay bây xa chỉ khăn nè nhìn nhôm vô lê vậy nhôm sở lanh ngơ sở lanh hãy đặt khám ơ anh ơi à chuyên thân nằm ơi chào anh tình thân nằm khám ơ mất liếp ấy khám ơ cực được khám ơ nhờ bạn gọi là khai mất xo cùl bỏ nhờ nhớ đó là bê hô bò bò hô bò bò sọ thê lẹ chôn bò bò hô bò bò ca thế ca đó ớt ớt ế nâng ế nâng ế à tập hiệp nâng ế đôi ca dương chân ơi nè mình thân này nà này nây thế ơi nà ơi chào nà qua hình tích ơi à khao ai nâng bẹ hình lô bịp xa mà ơ chất đấy nó màu tía bẹ chỗ en on nâng mục cái chọ nâng hay mình ơ chất mình cái tu chùi mưa mai thì mất xóm hết bà nắng mày nói dịa nhóm hay bà thầy dịa nhóm xây xây màu hay ớt bia nha cả sáng màu mình cất rồi bỏ dịa nhóm dịa nhóm chật chọc ơi thôi nâng tích tía đề nâng ngài hay bộ phun tì bay để thà ta anh trẻ trưởng lột đấy nè tì bay ta anh ngọc ta anh tới anh vô bộ phun anh vô đầy mùi tiệt trọp sầm bát á nhiệt nhôm á lôi lan vì lá men này na vô trọp sầm bát đặt ra mà chua ở dưỡng ọt thế mình giang nhiệt nhôm slap tới kề miên mà chà mùi tiệt hơi lan một tô xì khô lan ấy năng đột và ông kêu lực lan vì chỉ đôn mùi lột để vô lùi từ ao cam mà co hay đại về ri pê tư bật cạnh sau lan ấy bật cái chọ hay đệ ngọt nư nư nằng ao bài lùi nếu ba thia dương đi ta bên để ngay bà mán nhộm vô lấy dễ nhộm nâng ngày mưa mới dễ nhộm nhẹ miến nay mưa mới ao lùi sập từ chẳng bàn dương sơn miền này bà mán ấy bạn là dân ai vô bọn bàn ai lạc bọn nơi mà chê là dạ bùn cư xì cái đây cầm nành nâng bàn à nâng cư ai chạy thả là hai thầy dân ai ọp bùn bình tùm nơi chết là ô rồi bọn dân bàn chư bình na ấy bình na trọng tư à chư đây chư chương nâng phò vì bà rồi bọn cầm ta màu vì miệng nhìn nhôm cạch chương khá đàm về nâng á vì môn màu nâng cái chừng cái đàm phong chừng cái phong chừng cụ phong ấy phong cho ngọt cho ngọt kê hay màu chư đầy chư chừng tích thâu nhây thâu ngược làng lưu ta nhiệt nhôm là cái bạch thâu đi trọng tư bà ơi ơ na ơ nây tư bạch đau bia tư bà tư đầy miền đầy vừa đầy đầy miền chừng vừa đầy chừng miền mọt vừa đầy mọt bố sơ xa cun bật ra nạ trai này dây bịa lo này dây bịa chỉ ti ri ri đo khnề nâng khnề tơ à nâng prào o tơ ấy nâng ban bập bùn ti pí nã để thà ta anh sập tới khi nhôm nâng chun ta anh đập đập nâng nhiệt nâng ngay nhiệt nhôm nhiệt nâng cái chun ban trâm tại ti bà cha tê ấy kê nâng mau vinh hay kê mình ban tư chỉ mua dương tê ấy bập bùn ti muối nã cứ bôn đồ sao ni ai nhiệt nhôm bật bò thì sạch đại lùm ba tọc dạ chỉ mùa dương dương từ than xuống bột nước than xuống đài sẽ đạp bán này nhiệt nhóm nâng à nâng ngay bột nâng ngay đại lùm ba là bột bún đi mùa nâng cầm sọt nè chỉ mùa dương cầm sọt lùm ba chỉ mùa dương từng o khá đề nâng anh để ai đầm bay xoay dùl ẩm pi ai này kể tệ ọc rùm bật thua rồi bà ông nâng hái
ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៏លោកបានជ្រះថ្លានៅក្នុងបុណ្យកុសលហើយគុណានុភាពនៃទាននេះបន្ថែមពីរឿងរ៉ាវនៃជីវិតដែលមានបុណ្យគឺជាគ្រឿងទ្រទ្រង់បើអត់បុណ្យនឹងទ្រទ្រង់ទេណាយើងមិនអាចបានកំណើតជាមនុស្សទេហើយសរសើរខ្លួនឯងទៅកុំសរសើរអ្នកដទៃកុំប្រៀបធៀបនឹងអ្នកដទៃឥឡូវនឹងយើងបានបណ្ដឹងហើយអីហើយក៏អាចដើម្បីអប់រំទូលមានចិត្តរបស់ខ្លួនឯងទៅកុំទៅក្តៅក្រហាយមិនកការទុកមិនសុខចិត្តជាមួយនឹងអ្នកណាអ្នកណីទៀតសរសើរខ្លួនឯងប៉ុណ្ណឹងទៅកុំសរសើរអ្នកដទៃមកពីណាពីណីជិះសិតតែអា507អូយហេតុតែគេណាជិះសិតតែអា507មកណោះអញចង់បានអញ្ចឹងខំប្រឹងប្រែងអ្វីក៏វាមិនបានទៅការទុកការពិតអា507ហ្នឹងបងមលួសតែញោមជពាក់លុយរត់វាន់កហ្នឹងញាតញោមញាតញោមយល់ទេនេះសរសើរអាកងកាចាស់យើងនឹងឯងជូនយើងមកស្ដាប់ធัวបានណាយល់ទេញោមហ្នឹងហ่ะសរសើរកងកាចាស់ម៉ូតូកាចាស់យើងអាគប់ពីសម័យណាក៏ដោយត្រេនមកបើនៅស្ដាប់ធัวបានណាកុំទៅប្រៀបធៀបនឹងឡានគេអាថ្លៃនោះកុំទៅជឿពេកនោះកុំឲ្យឃើញចុះពីឡានមកដូចជាសបាយដូចជាស្រួលចិត្តណាប៉ិនមែនឯណាញោមមកជពាក់គេវាន់កគេទាមុខទាក្រោយសង្ងប់គ្នាហើយហ្នឹងយល់ទេអញ្ចឹងគឺសរសើរពីរឿងបុណ្យរបស់ខ្លួនឯងមានបណ្ណាធ្វើប៉ុណ្ណឹងទៅសบายចិត្តនឹងអត្តភាពរបស់ខ្លួនឯងហើយយើងមានជីវិតការរស់នៅហើយសំសំនៅសេចក្តីល្អដាប់ពធัวទៅនឹងប្រឹងប្រែងទទួលទានប្រកបដោយសមាទិដ្ឋិទៅមើលម្នាក់ណាប្រឹងប្រែងណាប្រឹងប្រែងសឹងតែថាគ្មានពេលនឹងស្លាប់បើបបួលស្ដាប់ធัวក៏ស្ដាប់មិនបានបបួលទៅបុណ្យក៏ទៅមិនបានមែនទេនៅមិនហ៊ាននៅយូរទេណាខ្លាចប្រញាប់ណាស្រាប់ធัวឯហ្នឹងក៏ប្រញាប់ដែរខ្លាចចោលផ្ទះចោលសំបែងនេះវាជាប់ជំពាក់ដល់ថ្នាក់ហ្នឹងណាជីវិតមនុស្សម្នាក់ណាញាតិញោមអញ្ចឹងបានប្រពុតព្រះអង្គលះបង់នគរព្រះអង្គលះបង់អីទាំងអស់មកសុខក្នុងរង្វង់បាទរបស់ព្រះអង្គដើរនិមន្តត្រាច់ចោលបិណ្ឌបាទញោមឃើញទេត្រាច់ចោលបិណ្ឌបាទហើយសុខស្ងប់ជាមួយនឹងធัวរបស់ព្រះអង្គនឹងឯងគណាអានឹងជាចុងក្រោយនឹងគឺថាកុំចំណាយអ្នកដទៃនឹកចង់បានសុខសម្រុករោគប្រាក់រោគយោះរោគស័ករោគធ្នាក់អ្នកមានបែរជាຕົករោគសុខសឹងគ្មានព្រោះគិតបៀតបៀនចំណាយនិន្ទាកំណត់មនុស្សយើងសំខាន់ខ្លាំងណាស់ពុទ្ធបានត្រាស់ប្រកាសធម្មាប្រកាសសច្ចៈចរណវិជាសត្វលោកគ្រប់គ្នាបានដល់វិមុតសូមអនុមោទនីសាធុសាធុពធទេសនាមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះចុះណាញោមណានឹងឲ្យធរដូចថាអាត្មាថាធរលលាក់ហើយថ្ងៃហ្នឹងនឹងឲ្យពលរបូតជីវោអស់ហើយនឹងឲ្យសូមអធិស្ស្រ័យយាទញោមប្រីក្រីទាំងអស់គ្នាខុសត្រូវលើសលួសខ្វះខាតយ៉ាងណាក៏សូមខន្តីអភ័យអត់ទោសពេលវេលាមានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងទៀត40នាទីគត់ហ្នឹងហើយបានស្ដាប់ពធទេសនាខុសត្រូវយ៉ាងណាខន្តីអភ័យអត់ទោសទៀតហើយប្រម៉ែប្រមុំបុណ្យកុសលទាំងអស់សូមឧទ្ទិសដល់វិបាកកបដិសន្ធិនៃលោកអ្នកដែលមានគុណរបស់លោកកូនចៅបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងអស់នៃលោកបានផ្ដួចផ្ដើមធ្វើនៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមវិបាកកបដិសន្ធិនៃលោកអ្នកដែលមានគុណបានមោទនីបុណ្យជាមួយនឹងកូនប្រុសស្រីហាក់ដូចជាបានធ្វើផ្ទាល់ដៃហាក់ដូចជាបានប្រគិនផ្ទាល់ដៃហាក់ដូចជាបានជុនផ្ទាល់ដៃហើយបានដល់ទីជាភេយោភាពកំបីអខានឡើយអយ៉ាងធម្មទេសនាងរីវធัวទេសនានិទ្ធិតាសន្និមត្តិចប់តែប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង